ali kumapoyamba na mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati pakufunika kugwirana manja ndi mayiko komanso mabungwe ngati World Bank pothana ndi mavuto amene dziko lino likumana nawo. Amalawi awalangiza kuti azitsata ndondomeko za ziphaso zoyenera akamafuna mwayi wa ntchito mayiko ena. Bungwe la FAMU lakwanitsa kutolera ndalama zokwana 112 million kwacha ku mpira wapakati pa Silver Strikers ndi Mighty Wanderers. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati pakufunika kugwirana manja ndi mayiko komanso mabungwe ngati World Bank pofuna kuthana ndi mavuto amene dziko lino likumana nawo. Dziko la Malawi likumana ndi mavuto monga njala, kusowa kwa mafuta agalimoto, ndalama zakunja ndi zina zambiri. Mtsogoleri wa dziko linoyu amalankhula izi ku Mtunthama State Lodge mu mzinda wa Lilongwe pamene amakumana ndi wachiwiri kwa mkulu wa mtsogoleri wa bungwe la World Bank mchigawo chakummawa komanso kumwera kwa Africa Andiame Diop. Zambiri mu ripoti ili. Poyankhula ku nyumba ya boma ya Mtunthama mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakumana ndi wachiwiri kwa mkulu wa mtsogoleri wa bungwe la World Bank mchigawo chakummawa komanso kumwera kwa Africa Andiame Diop, President Mutharika wati boma lake lachilimika kukhazikitsa ndondomeko zothana ndi mavuto akuluakulu omwe akusautsa dziko lino monga njala, kusowa kwa ndalama zakunja, kusowa kwa mafuta agalimoto, fetereza ndi zina pofuna kuthetsa umphawi. Kumbali ya njala, mtsogoleri wa dziko linoyu wayamira bungwe la World Bank lomwe lalonjeza kuti lipereka ndalama zokwana $45 million zomwe akuti zithandizire dziko lino kuti lipeze chakudya. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati boma lake lakhazikitsanso mfundo zothandiza kukweza ntchito za mafakitale, za migodi komanso zoteteza miyoyo ya anthu ovutikitsitsa kuti asapsinjike kwambiri ndi mavuto azachuma omwe dziko lino likudutsamo. Ndipo pothirira ndemanga pa zomwe walankhula mtsogoleri wa dziko lino, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha yati mtsogoleri wa dziko linoyu wafotokoza mwatsatanetsatane mfundo zomwe boma likuchita zomwe bungwe la World Bank lingathandize kuti zinthu ziyambe kusintha. President mawawo anali opempha World Bank kuti kumalawi kwathu uno kuli mavuto angapo. Oyambilira ndi atimati ma 4F ngati nkhani ya chakudya, that's food. Tiliso ndi vuto la mafuta, fuel, komanso fertilizer and forex. Amapempha a World Bank choyamba unali kwathokoza chifukwa World Bank atithandiza ndi $45 million pa nkhani ya chakudya. Ndi amapemphaso kuti mwina atawonjezerapo pang'ono chifukwa ndalama zambiri tikuzifuna ndi pafupi $220 million. Of course madona za kutithandiza koma anapemphaso kuti ngati angathe kutithandiza ngati ngakhale kotheka atithandize. Komanso anawasimikizira a World Bank kuti iwo ngati president akuziwa mavuto amene Malawi akukumana nawo. Anakambapo nkhani ya ngongole zimene boma lili nalo, akambaso nkhani ya mina anthu akuvutikira mwina kukwera kwa zinthu, kusowa kwa foreign exchange, komanso kusowa kwa fertilizer. Ndiyo ngati president awasimikiza a World Bank kuti achita chotheka kuti mavuto amene Malawi akuapeza panopa awathese. Ndipo mawu awo Andiame Diop alonjeza kuti bungwe la World Bank lipitiriza kuthandiza ntchito zachitukuko zomwe boma la Malawi lakonza kuti zithandize kuchepetsa mavuto azachuma omwe likukumana nawo. Iwo ati mwazina chidwi chawo chili pa ntchito yopititsa patsogolo ntchito za magetsi kudzera kuthandizo lomwe apereka ku Mpatamanga. Komanso bungweli ndilokonzeka kulimbikitsa ntchito zomwe likuthandiza kale dziko lino monga zokweza ulimi komanso miyoyo ya anthu ovutikitsitsa. Kupatula kukumana ndi mtsogoleri wa dziko lino, a Diop akhalenso akukumana ndi nthumwi zosiyanasiyana monga akuluakulu a boma komanso kuyendera zina mwa ntchito zomwe bungwe la World Bank likuthandiza m'dziko muno. Doreen Sonani, MBC, Lilongwe. Ndipo wachiwiri wa mtsogoleri wa bungwe la World Bank mchigawo chakummawa komanso kumwera kwa Africa Andiame Diop
wati ali ndi chidwi chofuna kudziwa momwe ntchito yomanga malo ophikira magetsi ampatamanga ikuyendera. Bungwe la World Bank likuthandiza Malawi pa ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo kumanga malo ophikira magetsi ampatamanga, ntchito za ulimi za Shire Valley Transformation Project, ntchito za AGCOM mwazina. Adiyo pati ulendo wawo uthandizira kuunika momwe ntchito za chitukuko zikuyendera komanso kuunika momwe banki ingathandizire dziko lino pa chitukuko. Ndipo nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati ndokondwa ndi kubwera kwa mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la World Bank Andiyame Diop. Cholinga chene chenafuna kumanenda president athu Professor Peter Mutharika afuna aziwa ango yamba kumene ngati president wa dziko lino afuna aziwa kuti mapulani ndo otani komanso akambirana kuti World Bank ingathandize pa mapulani angathandize bwanji cholinga choti mwina economy yathu ikhale kwenda bwino. Dziko la Malawi lachita nawo mwambo omwe maiko akukumbukira komanso kulemekeza asilikali amene anamenya nawo nkhondo pa dziko lonse lapansi. Mwambowu wachitika mzigawo zonse za dziko lino. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah anayimira mtsogoleri wa dziko lino pa mwambo umene unali mu mzinda wa Lilongwe. Yamikani Simutowe anali komweko ndipo walemba ripoti. Mwambo wa Pope Day waonetsa kufunika kwa mtendere komanso modzi pomwe akuluakulu aboma azipembedzo akazembe oyimira maiko ena ku Malawi ndi ena ogwira ntchito zosiyanasiyana anabwera pamodzi kulemekeza komanso pereka ulemu kwa asilikali omwe anamenya nawo nkhondo za pa dziko lapansi. Mwambowu umalemekezanso asilikali a MDF omwe anaphedwa akugwira ntchito yawo yoteteza ndi kulimbikitsa mtendere maiko ena monga Ivory Coast ndi Democratic Republic of Congo. Yemwe anayimira mtsogoleri wa dziko la Malawi pa mwambowu mu mzinda wa Lilongwe ndi wachiwiri woyamba Dr. Jane Ansah. Nkhondo yoyamba inayamba mchaka cha 1914 ndipo maiko omwe ankalimbana anathetsa nkhondo nthawi ya 11 koloko mmawa pa 11 Novemba mchaka cha 1918. Ichi nchifukwa chake mwambowu umayamba nthawi ikangokwana 11 koloko mmawa. Aliyense anali atayima pa malo ake kutatsala pang'ono kuti nthawi ikwane 11 koloko. Ndipo nthawi itakwana 11 koloko asilikali anaphulitsa mzinga, kenako anthu onse anakhala chete kwa mphindi ziwiri mzinga wachiwiri usanalire. Kenako mwambo woyala nkhata unatsatira ndipo yemwe anayala nkhata yoyamba ndi Dr. Jane Ansah. Kenaka panabwera mkulu wa MDF a George Jafu ndi mkulu wa Malawi Polisi a Richard Luhanga. Ena omwe anayala nkhata pamalowa ndi spikala wa nyumba ya malamulo a Samia Suleiman, mkulu wa mabwalo a Rizini Nzikamanda, nduna ya chitetezo a Chimwemwe Chipungu, mlembi mu office ya president ndi nduna a Justin Saidi, mkulu wa bungwe loyang'anira asilikali omwe anapuma pa ntchito a Henry Odilo, akazembe oyimira maiko ena ku Malawi komanso nthumwi zoyimira Lilongwe City Council, Malawi Red Cross Society and St. John's Ambulance Association mwa ena. Asilikali 10 million mwa asilikali oposa 65 million omwe anamenya nawo nkhondo yoyamba akuti ndi omwe anaphedwa, pamene asilikali oposa 100 million ndi omwe anamenya nawo nkhondo yachiwiri ndipo 25 million ndi omwe anaphedwa pa nkhondoyi. Mwambo wa chaka chino wachitika patatha zaka 107 kuchokera pomwe nkhondo yoyamba inatha mchaka cha 1918 ndipo patha zaka 80 kuchokera pomwe nkhondo yachiwiri inatha mchaka cha 1945. Yamikani Simutowe, MBC Lilongwe. Ndipo mu mzinda wa Mzuzu wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana ndi amene anayimira mtsogoleri wa dziko linoyu. Anthu ogwirira ntchito zosiyanasiyana komanso a business anafika maunyinji kuti adzaonerere mwambowu. Chisomo Manda wafika ndi ripoti. Mwambo wokumbukira asilikali omwe anataya miyoyo yawo pa nkhondo ziwiri za pa dziko lapansi ndi nkhondo zina otchedwa Pope Day mchingerezi umachitika pa 11 Novembala chaka chilichonse. Koma kuno kwathu ndi maiko ena omwe ali pansi pa bungwe la Commonwealth akumbukira tsikuli pa 9 Novembala. Monga mwa mwambo wake,
pamene nthawi imayandikira 11 koloko. galimoto zonyamula wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana zinafika pa Mzuzu Upper Stadium, ndipo pamene nthawi imati 11 koloko mzinga woyamba unalira. Izi ndimalingana ndi mwambo wa chisilikali ngati chikumbutso kuti nkhondo yoyamba ya pa dziko lapansi inatha nthawi ya 11 koloko mmawa. Kenaka panali mphindi ziwiri zachete kukumbukira asilikali ndi anthu omwe anamwalira pa nkhondozo, ndipo mwambo woyala nkhata unatsatira. Oyamba kuyala nkhata anali wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana. Kenaka akuluakulu ena oyimirira magulu a anthu osiyanasiyana anatsatira. Utatha mwambowo panali mwambo wa mapemphero pamene amipingo anapempherera asilikali mdziko muno komanso kuti dziko lino lipitirire kukhala labata ndi mtendere. Koma kodi nchifukwa chiyani amati Pope Day? Pope ndi mtundu wa maluwa omwe itatha nkhondo yoyamba anamera pa manda asilikali ku France ndi ku Belgium. Izi zinachititsa kuti tsiku lokumbukira asilikali omwe anatisiya pa nkhondo ziwiri adzingolitchula kuti Pope Day. Kuchoka mzaka zama 1918 mpaka lero tsikuli likupitirirabe kukumbukiridwa ndi mayiko omwe ali pansi pa mgwirizano wa mayiko a Commonwealth pa dziko lonse lapansi. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Nduna yona kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo, ana, anthu aulumali komanso chisamaliro cha anthu, Mayi Mary Navicha anayimirira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa mwambo wa chikumbutso ku Zomba kumene kunasonkhana anthu osiyanasiyana. Mercy Zamawa wafika ndi ripoti. Pa mwambo wa chikumbutsowu panalira lipenga la ulemu komanso panachitika mwambo odzala nkhata popereka ulemu kwa asilikali omwe anafa akumenya nkhondo zikuluzikulu ziwiri zomwe zinachitika pa dziko lonse. Mayi Navicha omwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndiwo anayamba kuyala nkhata pamalopa ngati chizindikiro chowakumbukira asilikali omwe anamenya nkhondowa komanso kusonyeza kuyamika kwa dziko. Mwayina omwe anayala nkhata pamalowa anali wachiwiri kwa sipikala wa nyumba ya malamulo Mayi Esther Jolobala omwe anayimirira sipikala wa nyumba ya malamulo. A Moses Kunkuyu anayimirira mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma, ndipo Awadi Temwe anayimirira mwa asilikali akale omwe anamenya nkhondo Mwayina. Atsogoleri osiyanasiyana azipembedzo zosiyana-siyananso anatsogolera mwambowu ndi mapemphero opempherera dziko, kupempherera utsogoleri wa dziko lino komanso kupempherera asilikali omwe anamenya nkhondo ndi ena omwe akutumikira dziko panopa. Mapempherowa analunjika kwambiri zakufunika kopitirira kwa mtendere mdziko muno, kulimbikira ntchito komanso kugwira ntchito mwaukadaulo ndi modzipereka. Patha zaka pafupifupi 107 pamene anthu pa dziko lonse kuphatikizapo dziko la Malawi lakhala likupereka ulemu ndi kukondwerera kudzipereka ndi nsembe yomwe asilikaliwa anayipereka pomenya nkhondo zikuluzikulu ziwiri za pa dziko lonse. Mercy Zamawa, MBC Zomba. Nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno yachenjeza Malawi kuti azitsata ndondomeko za ziphaso zoyenera akamafuna mwayi wa ntchito m'mayiko ena. Mneneri wa nthambi ku chipata cha Mwanza Asofina Chibentu wanena izi kutsatira kuthamangitsidwa kwa Malawi 490 mdziko la South Africa. Anthu awa akakhala zoti afika kunoku timalangiza as immigration kuti azipanga follow ndondomeko za immigration
zoti akakhalire dziko lakunja fa kuti akatopita dziko lakunja kuti ukagwira ntchito pali ndondomeko zake sikuti umangonyamuka kumatani kumapita kumenekoko amene aonetsetsa kuti ali ndi passport komanso adusira ku immigration adinda mapasipoti awo bwinobwino akhale ndi chilolezo ndithu choti akalowa mu dzikolo akafika pamene kunja apange ma permit okhalira mu dziko muja kapena ogwirira ntchito kuti asapange overstay kapena asalakwire malamulo a dzikolo. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC masana ano muli ndi ine Romeo Umali tentonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati pakufunika kugwirana manja ndi mayiko komanso mabungwe ngati World Bank pothana ndi mavuto amene dziko lino likumana nawo. Amalawi awalangiza kuti azitsata ndondomeko za ziphaso zoyenera akamafuna mwayi wa ntchito mayiko ena. Bungwe la FAMU lakwanitsa kutolera ndalama zokwana 112 million kwacha ku mpira wapakati pa Silver Strikers ndi Mighty Wanderers. Mlendo lemegezeka kumwambo wa chaka chino cha Zokonda Mai Macheza ndi mai wa fuko Her Excellency Madam Professor Gertrude Mutharika. Kodi mwakonzeka kuipatsa moto pa 15 November lapano. Ndiye kuli dansi fumbi kabo di Miracle Chinga. Ziwani zambiri poimba foni pa manambala awa 0886 703 159 0888 891 194 0881 551 344 kapena 0881 258 831. Takulandiraniso. Popita nkhanizi akuluakulu a banki yaikulu ya Reserve ati ntchito zachuma mdziko muno zapirira makamaka ku mavuto akunja komanso ena mdziko muno amene akhala akukhudza Malawi. Izi zili mu ripoti limene banki latulutsa lowunika kukhazikika kwa ntchito zachuma mdziko kuchokera mwezi wa January mpakana wa June chaka chino. Lynn Chimoyo wadza ndi zambiri. Malinga ndi ripoti ili mu gawo loyamba la chaka chino dziko lino lakumana ndi mavuto monga kusintha kwa ndondomeko za mayiko ena omwe amathandiza dziko lino, kusowa kwa ndalama zakunja, zokonzekera za chisankho komanso zina za nyengo. Koma ngakhale panali izi ndi zina zambiri zomwe zinakhudza ntchito zina monga za malonda, kampani zambiri za ntchito zachuma zinachitabe bwino. Banki zambiri komanso kampani zina za insurance zakwanitsa kusunga komanso kukweza ndalama zawo za mpamba woyendetsera ntchito zawo malinga ndi ndondomeko zatsopano za Basel III komanso kubwerekana ndalama ndi kuchepetsa ngongole zosalipidwa. Gavanala wa banki lalikulu a McDonald Mafuta Mwale wati ngakhale mavuto omwe angagwedeze kukhazikikaku akadalipo, ntchito zachuma zikusonyeza kuti zipitirira kukhazikika mpaka mwezi wa mawa. Amafuta Mwale ati chomwe chikufunika ndi kutsata ndondomeko zomwe zilipo kale zoyendetsera ntchitozi mochilimika kuti dziko lino likwanitse kuthana ndi mavuto omwe likukumana nawo. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre.
Boma lati likuchita zotheka kuti mankhwala amatenda amgonagona komanso osapatsirana adzipezeka mzipatala za mdziko muno. Yemwe akugwirizira udindo wamkulu ona za matenda amgonagona komanso osapatsirana ndi maganizo angwiro mu nduna wa zaumoyo a Hastings Chituzu Chiumya amayankhula izi m'boma la Mangochi pa msonkhano wapachaka wa bungwe la akatswiri opereka mankhwala osiyanasiyana la Pharmaceutical Society of Malawi FASOM. Dave Uma walemba ripoti ili. Poyankhula kwa akatswiri opereka thandizo la mankhwala osiyanasiyana pansi pa bungwe la Pharmaceutical Society of Malawi FASOM pa mkumano wawo wapachaka ku Mangochi, yemwe akugwirizira udindo wamkulu ona za matenda amgonagona koma osapatsirana komanso maganizo angwiro ku nduna wa zaumoyo a Hastings Chituzu Chiumya ayamikira akatswiriwa chifukwa choganizira kuti mwambo wawo wapachaka wa chaka chino akambirane nkhani zokhuza matenda amgonagona koma osapatsirana. Achiumya ati boma likuchita bwino poonetsetsa kuti mankhwala othandiza anthu omwe akudwala matenda amgonagona koma osapatsirana akupezeka mzipatala zonse mdziko muno. Komabe anati nkofunika kuti anthu osiyanasiyana agwirane manja pofuna kuonetsetsa kuti ntchito yolimbana ndi matenda awa ikuyenda bwino mdziko muno. Chimodzi cha zopindulitsa zomwe tachita ngati unduna ndi kupereka mauthenga okhudzana ndi vuto chithandizo chitetezo cha matenda amene amgonagona kuti ngathani nawo bwanji. Zimenezi timachita kupyolera mu zikondwerero zomwe zimachitika chaka chilichonse ngati pa 9 mwachitsanzo pa 9 Oktoba chaka chilichonse timakhala ndi World Mental Health Day pamene timapereka mauthenga okhudzana ndi maganizidwe angwiro. Pa 14 November chaka chilichonse timakhala ndi tsiku lokondwerera matenda amgonagona awa sugar, vuto la sugar pa 14 November chaka chilichonse. Zinthu zimenezi sitimachita patokha. Anzathu awawo akatswiriwa amankhwala amatithandiza kwambiri kuti timapempha chithandizo kwambiri kuti athandize boma, timagwira ngati limodzi kuti zinthu ngati zimenezi zichitike. Wapampando wa bungweli William Mpute anati pakufunika kuthandiza anthu kuti asinthe maganizo chifukwa pali madera ena mdziko muno amaona ngati anthu omwe akudwala matenda amgonagona koma osapatsirana ndi zamwe anthu. Iye wati adindo akufunika agwire ntchito bwino lomwe yophunzitsa anthu zina mwa zifukwa zimene anthu amagwidwa ndi matenda amgonagona koma osapatsirana, ndipo zimenezi zikhoza kuthandiza kuti anthu athe kusintha makhalidwe awo monga madyedwe komanso kuyamba majowajowa osiyanasiyana. Iye anati izi ngati sizingatheke, matenda amgonagona koma osapatsirana amatheka kubweretsa mavuto owononga chuma kwa munthu, kubanja, angakhalenso ku ntchito zoona kuti anthu akukhala ndi umoyo wabwino. 2025 pano pamene tikuyambirani kwambiri nkhani zimenezi chifukwa chokuti pakadali pano matenda amene akuchulukira mu dziko mwathu muno. Tikanena nkhani za mental health, tikanena nkhani za sugar, tikanena nkhani za BP, tikanena nkhani za cancer, ni nkhani zimene zikuchulukira. So tikuyenereka kuti tizikamba nkhani zimenezi komanso tizikandondomeko zonse kuti tikuchepesa matenda amenewa ngati momwenso mmene timayikira udindo umenewo pa nkhani za malungo, chifuwa cha mgonagona ndi nkhani zotero. Nkhani izinso tikuyenera tizikambakamba. Bungwe la Pharmaceutical Society of Malawi ndi bungwe la akatswiri omwe amaona za mankhwala komanso mabungwe osiyanasiyana omwe amakhudzika ndi nkhani za umoyo, ndipo cholinga chawo nkuonetsetsa kuti anthu a mdziko muno akulandira upangiri wabwino wa mankhwala osiyanasiyana omwe amagwiritsa ntchito komanso akukhala umoyo wabwino. Dave Uma, MBC Mangochi. Munkhani za masewero, bungwe limene limang'anira masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports latsindika chidwi chake potukula masewero ang'onoang'ono mdziko muno. Modzi mwa akuluakulu ku bungweli Amanase Kazite anena izi kumathero asabatayi ku mpikisano wa masewero a golfball umene unachitika pa sukulu ya Makhetha mu mzinda wa Blantyre. Norbert Jameson wadzaniza mbiri mu ripoti ili. Masewero wa anabweretsa pamodzi matimu okwana 10 ndi imodzi 11 kuchokera m'mizinda ya Blantyre ndi Lilongwe komanso mboma la Tcholo. Timu ya Ndilande ndi omwe inakhala akatswiri itagonjetsa Kamuzu Institute yochokera ku Lilongwe ndi chigoli chimodzi kwa du, pamene timu ya Blantyre Teachers Training College inamaliza pa nambala yachitatu itagonjetsa Zingwangwa. Akazite omwe anayimirira mkulu wa bungwe la Malawi National Council of Sports anatsindika za chidwi cha bungwe lawo pofuna kutukula masewero ang'onoang'ono mdziko muno. Tsiku lero zimene zachitika ndi zabwino kwambiri, ndimandaona kuti maathletes asangalala kwambiri ndi ochoka m'madera osiyanasiyana like all the regions. Tikuyesetsa ndithu kufikira mbali zonse. That's why chifukwa chake lero itapezeka malano kuti
tiyesetse aliyense adziwe kuti tili ndi masewero amene wangati coffee ball. Anthu amangodziwa kwambiri kuti tili ndi mpira wa miyendo, tili ndi netball, koma tikuyesetsa kuti aliyense athe kudziwa. Ndipo mtsogoleri wa bungwe lomwe limayendetsa masewero a coffee ball mdziko muno a Enoch Zariuso anati ndokhutira ndi luso lomwe linaoneka pa masewerowa. Wakhala mpikisano opambana kwambiri kotero kuti oseweranso atipatsanso chilimbikitso kuti asewera mpira wabwino kwambiri. Timayelekeza kuti mwina tikhala ndi osewera kuti mwina sali ndi chidwi kwenikweni, koma zasiyana kwambiri kusiyana ndi nthawi imene ndi chiyembekezo chimene tinali nacho, koma baba anawa kapena osewerawa ationetsa luso lapamwamba kwambiri limene laonetsa kuti yayi tili ndi talent ndithu mdziko muno imene sikufunika kuti tisire chonse. Coffee ball ndi masewero atsopano mdziko muno omwe amafananirako ndi masewero a mpira wamanja netball komanso basketball. Masewerowa timu iliyonse imakhala ndi osewera asanu ndi atatu 8, anyamata anayi ndi asungwana anayi. Norbert Jameson, MBC Sport. Masewero andime yotsiriza a chikho cha banki ya FDH pakati pa matimu a Silver Strikers ndi Mighty Wanderers amene anachitika dzulo pa bwalo la bingo mu mzinda wa Lilongwe akuti anatulutsa ndalama zokwana 112 million kwacha. Silver Strikers inapambana chikhochi kudzera pa mapenati imene inawina 5-4. Mtolankhani wathu Norbert Jameson tili naye muno kuti atambasule zambiri chifukwa ndalamayi ndi yocheperako ndi 216 million kwacha imene inatuluka mu Airtel Top 8. Norbert, tatifotokozere. Meno fotokozera mu ndiyo cheperapo ndithu koma zonsezi ndi ndime zomaliza. Ukayang'ana za Airtel Top 8 yo inali Silver ndi Bullets amene anakumana. Apa Bullets yo panalibe panali Wanderers. Koma besini mayembekeza kuti mangakhale kusintha kwakukulu chifukwa choti anthu kuimbira ochuluka anatulukabe kaonera masewero amene wawa. Ndi kuchoka pa 216 million kafika pa 112 million kwacha ndi kuti ndalama zatsika kwambiri. Ndikukhulupira kuti akamberembere amene bungwe la famu lakhala kumada ndaula matimu akhala kumada ndaula kuti akumadzetsa matikiti akumapanga matikiti achinyengo masewero ngati amene wa analowa ponso pamene papa kuti ndalama zifike kuti zachepa moteromo. Sizikanachita kufikiratu mwina 216 million yo koma nimaona ngati kuti zikanayandikirabe kumene kwa matimu amene anakumana wanso anali matimu akuluakulu komabe mmene zateremo ndikukhulupira kuti akuluakulu afamu komanso matimu akuyenera akhalirane pansi kuti aone kuti tsopano athane bwanji ndi ukamberembere umene kumachitika masewero ngati amenewo. Thokoza apa ndiye kuti timu imeneyi ya Silver Strikers yatenga chikho chimenechi kachiwiri and Mighty Wanderers yakanika kuti ikwanitse kutenga chikho ngati chimenechi. Tsopano tipite ku mpira wa manja kunali zotani ku mathero asabatayi. Kunalinso mpikisano kuli mpikisano ngoti wa FDH Premier Netball League ndi amamaliza chigawo choyamba cha masewero amene wa ndiye atamaliza zonse zaoneka kuti timu ya Brigos ndimene ikadali pamwamba ndithu pa ndandanda wa matimu onse amene akutenga nawo mbali matimu ndi 12 ndi Brigos ya pambana masewero ake onse amene inasewera kuti ikhale ndi 20 points. Iyoyo inapambana masewero ake onse 10 pa number 2 pali Symphony kera kumabwera kukoma Diamonds. Kusonyeza kuti mpira wa manja uku khazikikabe nchigawo chapakati komwe Brigos kupitiriza kumangirira. Tabo tisana kwangule kunja kwa dziko lino ku England zinatha bwanji ku mathero asabatayi. Masewero akulu anali pakati pa Liverpool ndi Manchester City ndikudzora mufusira masewero amenewo ndi Liverpool sinachite bwino ndi timu imene kusunga chikhochi koma sizikuyenda season ino. Yagonjanso masewero number 5 kugonja mu league imeneyi 3-0 ndi Manchester City. Ndi Manchester City yabwera pa nambala yachiwiri ili ndi 22 points. Pamwamba pakadali Arsenal yomweja ndi 26 points. Nkhondo ikadalipo ndithu. Nkhondo idakalipodi. Ndathokoza kwambiri Norbert Jameson. Ni nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane na insomito yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati pakufunika kugwirana manja ndi mayiko komanso mabungwe ngati World Bank pothana ndi mavuto amene dziko lino likumana nawo. Amalawi awalangiza kuti azitsata ndondomeko za ziphaso zoyenera akamafuna mwayi wa ntchito mayiko ena. Bungwe la famu lakwanitsa kutolera ndalama zokwana 112 million kwacha ku mpira wapakati pa Silver Strikers ndi Mighty Wanderers. Pazani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X.
munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani tsiku lopambana. Ni chisangalalo cha banja lanu lonse ndi Azam TV. Masewera, mafilimu komanso